Iha ne'e ha'u hakarak klarifika de'it. Karta ne'e mai duni husi ami, ami halo referral ba iha Hospital Siloam Kupang. Hodi husu ba Hospital Siloam Kupang atu halo CT scan no atu halo operasaun urjente karik nesesáriu ou presiza ba pasiente. Iha momentu ne'ebá, iha loron domingu, entaun iha buat hotu mak kompleta ona, buat hotu sira aseita, depois ita manda sein obrigasaun. Hodi bele kompleta no buka diagnóstiku finál ka serteza. Ho nune'e, ami rejeita, husi Klínika Flodova rejeita totalmente deklarasaun ne'ebé dehan ami halo diagnóstiku ne'ebé la hanesan ho diagnóstiku husi Siloam. Dokumentus ba karta referral ka karta transfera husi ami, Klinik Flodova, ba iha Hospital Siloam, no karta rezultadu diagnóstiku husi Hospital Siloam Kupang, ami rai iha ne'e sai nu'udar ami-nia faktus. Iha ne'e kompletu. Wainhira tama iha Klínika Flodova, iha inísiu kedas, pasiente refere mai ho leukosito aas. Ita hatene, leukosito ida-ne'e indikasaun atu haree iha infesaun. Momentu ne'ebá, ita la'ós ko'alia de'it hasil laboratóriu ne'ebé halo iha ne'e, pasiente mai ho leukosito 20.000 ou 20,1 iha parámetru balu, ne'e signifika iha infesaun maka'as, aas, iha ninia isin. Tanba range leukosito ema normál ne'e 4 to'o 10, ou to'o 10.000. Entaun pasiente mai, depois hasil lab, hatudu nia leukosito 20.000, 20,1. Ho ida-ne'e, ami halo tratamentu ho tratamentu antibiótiku. Ita hatene, infesaun, ita hatama ai-moruk antibiótiku. Ami mós rejeita deklarasaun husi família kona-ba obriga pasiente atu bá Siloam Hospital Kupang no dezakredita Hospital Nasionál Guido Valadares. Antes pasiente transfere ba Siloam Kupang, Klínika Flodova no médiku espesialista responsavel ba pasiente rasik oferta ona primeira opsaun ba atu halo CT scan iha HNGV. Karta aseitasaun no karta referral ba Kupang, Siloam, asina rasik husi matebian, faktus iha ne'e, no família pasiente nu'udar testemuña. Iha família na'in-rua mak asina, aumenta ho matebian. Asina kompletu iha ne'e, ho ami-nia doutór, no ami-nia enfermeiru. Pasiente sai husi Hospital Siloam Kupang iha dia 25 Dezembru, tinan kotuk. Ho razaun lakohi kontinua tan tratamentu, ka estudu, ka diagnóstiku adisionál, ne'ebé doutór espesialista sirurjia iha Kupang oferta. Tanba doutór refere ko'alia sei iha tan estudu aumenta atu finaliza diagnóstiku finál ida-ne'e. Entaun, pasiente fila hikas no to'o hikas iha Timor-Leste iha dia 26 Dezembru, tinan kotuk. Pasiente hela iha nia uma, hela iha ne'ebá durante loron hirak nia laran, depois pasiente baixa fila fali ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hahú dia 3 Janeiru, tinan ida-ne'e. Depois, matebian hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha dia 26 Janeiru, tinan 2025. Signifika, pasiente baixa iha HNGV durante 23 dias. Entaun, dala ida tan ha'u atu dehan katak pasiente matebian hakotu iis iha Hospital Nasionál, la'ós iha Klínika Flodova. Buat haat importante ha'u atu subliña iha ne'e katak, primeiru, rezultadu diagnóstiku husi Klínika Flodova nian hanesan ho diagnóstiku finál Hospital Siloam Kupang nian. Ne'e la'ós ko'alia, mas ida-ne'e bazeia ba faktus. Pasiente la mate, segundu, pasiente la mate iha Klínika Flodova, maibé mate iha Hospital Nasionál fulan ida depois vizita Klínika Flodova. Klínika Flodova nu'udar terseiru, Klínika Flodova nu'udar klínika timoroan nian, entidade privadu, ne'ebé ho esperiénsia atendimentu, prestasaun servisu kuidadu saúde nian la'o ona durante tinan 20, desde 2005 até agora. Kuatru, durante ne'e, Klínika Flodova sempre koopera ho Hospital Nasionál Guido Valadares, no nunka iha intensaun ou halo deskredita HNGV. No mós ho nune'e, ami, ha'u nu'udar pesoál saúde sira mós, nu'udar doutór, ha'u iha juramentu Hipócrates hodi tane aas prinsípiu, espíritu atu salva ha'u-nia pasiente. No ha'u fó buat hotu di'ak ba ami-nia pasiente. Faktus iha ne'e, resibu hotu iha ne'e, montante ne'ebé mensiona 8.000 e tal, ida-ne'e la loos. Ne'e atu esklarese de'it, la loos, hitam di atas putih mak ne'e. Sistema pagamentu arkivu iha ne'e iha pasiente nia naran. Pasiente paga hira, ami-nia sistema rai, guarda. Entaun totál públiku mensiona buat sira-ne'e la loos. Ha'u atu klarifika de'it dehan buat ne'e montante la loos. Tanba